Hello, chào kỉ bác, hôm nay ngày rằm. Chào kỉ a Trang, chào kỉ chế Thái á,วันนี้ pét ngủ phan thức phá, tại gia mi đen mi đọc á. Đây là nhà con thơ nhá, con thơ hôm nọ vừa mới đặt bài. Được 3 tháng, 4 tháng luôn nè. Cha tui mi lông lươn kỉ lục Thái mà để tắc bát, mà này ngã mà để đầu tiên. Chào kỉ mẹ bà, toàn kỉ bà đẹp lắm. 65 tuổi, 66 tuổi vẫn trẻ măng. Chào Nam Thứ Tang Pha. Sắm Hiền ơi, Sắm Hiền ơi, Viên này mà bán nghe, bà đẹp lắm lắm, bà Thím, toàn các bà đẹp. Hơng ngai vơ, lan tự tặng song vơ, xin này nó đông mà bán. Tui mà lần lục Thái để tắc bát, mẹ cha, cái lăng mẹ cha. Khốn khổ ấy chứ lắm. Chào tất cả các bác nhá, hôm rằm vui vẻ nhá. Cô cả lòng bữa đấy mình kinh khẩu số lâu à lắm này. Chao nam bươn ching chóp lau biao ca hung nam bươn nhi chóp lau ba. Chào nhé, chào tất cả các chị. Mon thoi óc song tự nhỏ, mon thoi óc song tự nhỏ. Bà Hiền ấy, chàng gì đấy, chết tiệt. Thằng mạ đấy. Mon năm sinh tín năm thân năm sinh an năm khói. Ba ca năng mẳn đao chip châm. Ba ca năng mẳn hương mẳn ba chip lễ, chip báu lễ lục ran, chip báu châm lục gân. Lục gân băn thửng đen ti ki a băn thửng chip ti tơn, pét một băn chip ba, mi cây bộ phạt tay cây kim phát chữ lễ này a, pét một đao cha ngai lễ pinh. Ba ca chip tay lễ ti bên, ba quan chip tay châm ma lễ ra, chip báu chén kim ngân vin páo cân công. Chip báu chén kim ngân vàng chàng, khăn cai a ngân cai mư ba ca kin cưng. Ngân chàng mư ba quan kin tử, ki mê lục cha con, pay xê lễ pinh an. Ki mê lục sa con, pay xê châm thông tha, cốc bô ao bạc ca lông mày, bươn bô đáy nhà thay đồng chài, chài bươn thay pay quay, mày bươn đáy ma ư, uốn bươn mạc ma thông. Chài pay lục bao ao, chiều cha, tay ét đang đang ét mình, tay thi thết nhị pi đến cúp ba lăn bóc hú chiều cha, nhị thếp cẩu pi đến cúp ba lăn bóc tay nhị đinh, đáy thím hốc cúp bên pi. Chai pay lai theng ốc diu peng, lai bả đau xin diu đi pa văn đảy a pét cột văn sếp pả, mỉ khảu phức ma khảu thay a, mỉ khảu than a, mỉ a sẻn sai ma khảu pháp a cốc pháp, mỉ hẳn chai lông hái đôi pia, mỉ sao chai lông văng đôi nằm. Chai pay mê ốc a 6000 cha, tai sắm đinh đang sắm minh, 67 đin pi, mê ốc ê hô a đăm cha, tai sắm đinh 66 pi li na cúp. Chai pay mê ốc hoang cha, tai sắm đinh đang sắm minh, 69 đin pi, chai pay mê ốc chiều cha, tai ét đinh 66 pi li na cúp. Chai pay mê ốc lưng cha, tai pét đinh, chai pay a nong a en na hô a lưng cha, tai pét đinh đảy 42 pi li na cúp. Mỉ hẳn bác ca chai lông hái đôi pia, mỉ sao chai lông văng đôi nằm, bác ca chai pay sam sưng ti a, nhà thầy chai pay si sưng cay. Cốc bô hao bác ca lông mày, mưn bô đảy bác quan lông chai, chai bưn thái pay quay, mày bưn đảy ma ư, quần bưn mắc ma thơng. Chai pay lai theng ốc đảy du đảy a, lai ba mẹ đảy du hao, đảy du hao pác pi, đảy du li pác cúp. Nả cay bô pên mau a, chang ngần bô pên cay, mỏi ba theng ốc du tu láng bình an, mỏi ba mẹ đảy du đảy thông thả. Pay sau đảy ma đảy a, pay cay đảy ma ngại, tham vi bô siu lông a, hủn chung bô thiu tran, pay mự hăn nảy nón tăm ngắm nón vinh. Nả cay lai theng ốc bô phấn gian, lai ba mẹ bô phấn đaư, bô phấn gian pay tàu, bô phấn đaư pay nư. Bác ca chai đảy hăn ti ven, tay lông chai đảy sao lễ ra, păn phấn ma nộp châm, nộp châm. Păn phấn ma nộp chum ma, păn phan ma nộp lễ, nộp khảu ma tin lung, nộp au thôi khảu lung tin tay, nộp au ngần tân sư pét ki, nộp au xả sưng phú hắc mắc đang tàu, nộp au đau hăng hên na, nộp qua đến qua đôi, nộp bình trang mắc cháo, chén kim ngân vít pháo, nộp au cùi tai bi, nộp au thùng xà ly mây mắc ca, mỏi lổ mỏi sắc mắc mi đồ, mỏi ngon mỏi sắc cô mi tùng, nộp cây cổ phát tay a, nộp cây kim cây ngân phát chưng, nộp cây cổ hòn đen cây tre ngon lùng. Bác ca nộp đảy du ti ven, bác quan nộp đảy châm đảy ra. Chính là đảy quấn lưng tòn tàng. Chính là đảy quấn lưng tòn tàng. Cốc cơm này phương Nam tòn lổ, nắng người tòn lổ chú bô này. Cho nó tàng quan bô péo va lục nam, mi ngân tay qua ông. Sa na mi kim ngân na bao trong nòng tâm đi túc đon quan. Quốc hương tâm đứng ra đòn tạm, vai này bên tân ca tân sang đại cay á. Bay a bên tân quan, na tân ma, tân kiều vinh, kiều ma mê tam. Tân kiều lông kiều đàn, bạc cả con tam mê, tân kiều cai, bên tam mê lê vinh. Tara kiu kim kiu ngân na mê tam con mê da lông lai păng ma tê lê ti qua kai lai tu. Khăm ma tê sắm mấy. Khăm ma bắn. Ho kinh na tê chân ti kinh kinh lai tam. Ho na tê lê khân lô quang đon quan. Có ca bình a tê chăm a khân lô lô, ngã con chú cha ơi năng ô mà ca tê. Năng a tu tam tương quan. Tê a chăm a khân tu nhà tương cả, tương vân quan tương kê, tu lầm quan tu mò ca tê lê khân tương ta thêm mình. Tê a chăm a khân tương quan, a thêm a tương ta mi lộc khay lai hên. Tương quan mi lộc tham bài lai, tương ta mi ngân tay qua hùng. Tương păn chang la pao, tong tăm mê lốc tô dai la wa ti ya mê lốc tô nai hư. Dai ma ti qua cưng, dai chân dai hưng ti qua thư a ki mê lốc mê tam, con tăm nai năm ki. Ca ca nhà lau đảy du kê chiu binh, ki mê lốc mê em tăm nai năm ki. Anh quan nhà lau đảy du đảy chiu ma, ưng gơi chang ưng tham pặc ma, chang ma tham pặc. Ưng gơi xê lê khân báu bắt tay châu, xê chang khân nhà lau báu bắt ta khân chang ma khân kai ba khân chang lau kai biốc. Ti cóc ti ti en, thong tùng pay ma chang can lông, ti tùng pay ma chang can pay. Xê lê khân chang ma chít chăm, xê chăm khân chang lau ti chưng, chang ma chang nói mương, chang lau chang nói đi. Na pi tăm na nong pắp kê chang lau, na lốc na lan đăn pắp lông chang na, lông gơi chang ư tham pặc na, chang na tham pặc lông. Thắp pặc ma lưng tin, thắp pặc tưng pặc tưng lưng tây, thắp pặc ma tưng con, thắp pặc lan tưng ta. Thắp pặc ma chang na chang lau, thắp pặc tưng pặc minh chang na, thắp pặc ma tu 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 ai. Tô chăm ma quan tô lau a cốc chăm ma ti chân tàn quan bên ti a chiu cưng. Tu lau ma quan tu mok ca tưng bân quan tưng pet tưng gơi tam pặc ma chang ma lê bên. Chào.